Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Jamaah haul Kiai Haji Ahmad Juhdian Nur mulai memadati kawasan Masjid Jami Banjarmasin sejak pukul 13 WITA tengah hari, Kamis, 30 Maret 2023. Terlihat jamaah nang datang dari berbagai penjuru mulai beristirahat hingga mengisi waktu luang dengan mengaji di dalam maupun di pelataran masjid nang berada di Jalan Masjid Jami, Banjarmasin Utara. Jamaah haul Kiai Haji Ahmad Juhdian Nur mulai memadati kawasan Masjid Jami Banjarmasin sejak pukul 13 WITA tengah hari Kamis 30 Maret 2023. Terlihat jamaah mulai beristirahat hingga mengisi waktu luang dengan mengaji di dalam maupun di pelataran masjid nang berada di Jalan Masjid Jami, Banjarmasin Utara. Saidah, salah seorang jamaah asal Pengaron, Martapura, Kabupaten Banjar, wayah takoni Prima TV mengaku sengaja datang lebih awal bersama rombongan untuk menghadiri kegiatan haul ketiga Abah Guru Juhdi agar bisa berada di lingkungan masjid wayah kegiatan haul. Menurut Saidah, mereka berangkat dari Pengaron mulai baisukan untuk menghindari terjadinya kemacetan, lantaran baru pertama datang ke acara haul ini. Dirinya pun merasa bersyukur pada haul kali ini bisa berhadir karena haul dilaksanakan secara terbuka wan boleh dihadiri oleh warga dari berbagai daerah. Saidah menyatakan tujuannya datang ke haul ini sebagai bentuk kecintaannya terhadap sosok Abah Guru Juhdi nang semasa hidupnya telah menyebarkan wan memberikan pengetahuan agama. Ini rombongan dari mana aja buhan pian nih, Kak, datang? Dari Pengaron. Pengaron. Jadi dari jam berapa tadi tulak dari rumah, Kak? Jam 10. 10-an lah kalau. Jadi memang sengaja buhan pian ini besungsung lah datang lah. Oh, iya. Rombongan pian berapa orang nih? Ada berapa? 17. Emang sengaja besungsung ke datang? Sengaja sungsung. Biar dapat tempat nang Ah, inggih. Dalam sana. Tapi ini habis tarawih kah, habis apa masuk boleh ke Habis tarawih hanyar mulai. Wah, inggih. Acaranya ini. Kak, ini tadi kan besungsung nih, kayak apa tadi, selama perjalanan apakah ada mulai macet kah menurut pian? Lancar aja. Lancar aja lah, inggih. Ini kan perdana nih mengundang orang banyak, mungkin gimana perasaannya? Selaku masyarakat nih, Kak. Masyarakat nih, Bahagia, senang. Sementara itu, walaupun pelaksanaan haul ketiga Abah Guru Juhdi ini dilaksanakan sehabis sholat tarawih, namun jamaah dari berbagai daerah terus berdatangan, mulai tengah hari Kamis 30 Maret 2023. Bahkan sudah terlihat mulai adanya kemacetan arus lalu lintas di kawasan Jalan Masjid Jami, Banjarmasin Utara.